Mũsyaĩĩsya, nĩ na wĩkwatyo kana nĩ waamũka nesa Wakatatũ wa ũmũnthĩ, matukũ 23 mweinĩ wa 7 mwakanĩ wa 2025, nĩũthokya nthĩnĩ wa Amũka, vala twambĩĩaa na vilingi wa maũvoo, tũkakunĩkĩla kĩla kĩ mathangũnĩ, na ĩndĩ twĩthĩwa na ũneenany'a. Ũneenany'a witũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ wĩthĩawa ũkonetye nĩma, ũima wa mwĩĩ o ũndũ ũmwe na mawĩthyũlũlũko. Mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ twĩenda ũmanya yo nĩ ata ũtonya kũthamĩĩa kuma nĩmanĩ ya kawaida ũkathi nĩmanĩ ĩla tũmĩtaa organic kana ĩte ya kũtũmĩa ndawa. Twĩthĩwa na mũeni kala vaa nthĩnĩ wa mĩtambo nĩ kana wĩthĩe nĩwamanya nĩ ata ũtonya kwĩka. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, na ĩndĩ twĩambĩĩa na maũvoo. Ndongoi sya ũlei itongoew'e nĩ mũtongoi wa kyama kya DAP-K Eugene Wamalwa na ayumbe kyamanĩ kĩĩ nĩmaumanĩie kũtũmĩwa kwa mĩao ya kũkitana na ũmaamai kũsikata amũika ala manakwatiwe maikonanw'a na maandamano ma wanangĩko wa mali ĩvindanĩ ya maandamano ma Saba Saba na ma amũika kwĩ matukũ 25 mweinĩ wa 6, maiweta mĩao ĩĩ yĩtũmĩka naĩ kũtelemya amũika ala meũleana na silikalĩ vamwe na ũteti wa ũlei. Ĩngĩ DAP-K ĩikũlya nzama nzaũ ya IEBC yĩũmbany'e nesa kwalany'a maũnyuvani manini mokĩte, ĩiweta meĩthĩwa maseo kũthima ũteti ũkĩte wa ũsumbĩ na vinya wa ũlei malembetanĩ kĩvathũkany'o. Benjamin Mwaka ena maũvoo. Ũlei kwĩsĩla kyama kya DAP Kenya nĩwaĩthĩa ũtũmĩi mũthũku wa mĩao ya kũkitana na syĩko sya kĩũmamai kwa ene nthĩ mate na mavĩtyo, na mũno mũno amũika ma Gen Z, ateti ma ũlei na ndongoi sya makundi ma kũtetea haki sya ene nthĩ ala methĩĩtwe mũsitalĩnĩ wa mbee kũkosoa silikalĩ, na mũno mũno ũsumbĩ wa President William Ruto. We had talked about the reign of terror, particularly the issue of the extrajudicial killings and the using of the anti-terrorism laws, the use of the Cybercrime Act to terrorize our Gen Zs and to stifle dissent in this country. Ndongoi ya kyama kĩĩ Eugene Wamalwa nĩwakũlya mũvĩa wa ũsili wa makoani ũthũkũme wĩyũngamĩe wĩna kĩeleelo kya kũsesea mwene nthĩ kĩ-katiba. Wamalwa na ũlei mũamba na ateti ma kyama kĩĩ kya DAP-K nĩmakũlya atongoi ma amwaitũ manengwe ndaĩa vala makũlya mũka ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua, mwandu Pastor Dorcas anengwe ndaĩa, ũũ nĩ ĩtina wa ndongoi ala ingĩ mbungenĩ Kimani Ichung'wah kyumwanĩ kĩvĩtu kwonekana ayũnoesya ndeto sya kĩvũthya kwa Pastor Dorcas Rigathi. Umeona juzi Mheshimiwa Kimani Ichung'wah akiongea kwa njia ya madharau sana kwa Pastor Dorcas, mkewe wa the second deputy president of our republic. Bwana Kimani Ichung'wah, shame on you. Pastor Dorcas karibu awe mamako. Lazima umpe heshima. Hata kama unamchukia Riggy G, heshima si utumwa, Kimani Ichung'wah. Heshimu Pastor Dorcas na muheshimu kina mama zetu wote katika Jamhuri ya Kenya. Yale madharau pia nimeona Farouk Kibet fanyia Mheshimiwa Sabina, kufanya yeye acheze densi na kuonyesha maumbile yake na kuongea mambo yasiyo ya heshima kwa Mheshimiwa Sabina Chege na kina mama wetu. Tunasambia Bwana Farouk Kibet, shame on you, Bwana Farouk. Muheshimu kina mama, muheshimu viongozi, muheshimu Wakenya wenzenu. Heshima si utumwa. O na wĩ o vo, nĩmakũlya nzama ĩmpya ya IEBC yĩyũmbany'e ũndũ vaĩlĩte kwalany'a maũnyuvani manini ana ala mokĩte, aiweta meĩthĩwa mũtiani mũseo kũthimana vinya na silikalĩ ya broad-based mbee wa kĩkũngũ kya ũnyuvani mũnene wa mwaka wa 2027 kũvika. You have many Kenyans, over 50 million, who have entrusted you, Chairman Ethekon, with your commissioners, with great responsibility to safeguard our democracy and to ensure that you preside over a free and fair election that will truly be a historic election that might see Kenya joining the ranks of countries like Botswana, countries like Ghana, countries like Liberia and Nigeria that have had one-term presidents. So, Bwana Ethekon, you might be making history. The annals of history are beckoning to you and your team. Do your patriotic duty and make history. Do not be afraid. Be of good courage. and do what is right and what is just and what is democratic according to the will of the people of Kenya, most of whom are saying 70%, actually 80%, that the country is headed in the wrong direction. We urge particularly all institutions, beginning with Parliament, to give the necessary budgetary support to IEBC, our development partners, and all Kenyans of goodwill, so that this key institution can be able to deliver on its mandate. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Minista wa ũseseei wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen nũteteie mũvĩa wa ĩsalũ DCI kumana naw'o kũkonanw'a na mavĩtyo ma kwĩthĩwa matekwoswa mĩao yĩla mavĩtya, aithingĩlĩla kana maovisa mũvĩanĩ ũũ mathũkũmaa maatĩĩe mĩao na nĩ ma wĩkwatyo mũnene kwĩ mwene nthĩ. Aineena maovisinĩ manene ma mũvĩa ũũ kũya Kiambu ĩsesonĩ ya kũvingũa kĩsese kya Fichua kwa DCI Call Center, Minista Murkomen nũvũthĩĩisye ũneeni ũla ũendee kũnyaĩĩkw'a wa kana mũvĩa wa DCI nĩwĩkũmbĩlĩtwe nĩ maovisaa mate aĩkĩĩku. Murkomen aineena nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ kĩla kyatwaĩiw'e maovisinĩ manene ma DCI ala me lelũnĩ wa Kiambu, nĩwavũthĩĩsya mũĩkĩĩo wa aingĩ ma Kenya wa kana DCI nĩ mũvĩa usũĩte maovisa athũku, aiweta kana maovisa mũvĩanĩ ũũ methĩĩtwe maithũkũma kwa kũatĩĩa mĩao na kwa umĩlu. There's a lot of innuendos and propaganda that this DCI is a hidden place and there could be rogue officers here. As you can see, all these officers have been introduced openly. We know their names. We know what they do. And this is an institution that is of the people. It's not for us. You know, a few people still live in the past where they think that police officers are, you know, operating in isolation. Unfortunately, for those who think so, it's no longer possible to do so because the Constitution itself talks about transparency and accountability on the part of the National Police Service. It also talks about a service, not a force. O na ũu wĩ o vo, Murkomen nĩweetĩkĩlaa kana ve amwe ma maovisa matumĩte Akenya methĩwa mate na mũĩkĩĩo na maovisa ma volisi, ateo nĩmaendee na kwĩkĩa moalyũku kũtũngĩĩa mũĩkĩĩo ũũ. Few cases where people are not as cooperative as it should be, but also there are cases that have happened on both sides, even on our side of police officers, that have created suspicion on the part of the citizens and created fear and a gap between us. Our responsibility here, through police reforms, is to create a community that Kenyans can trust the National Police Service and trust the DCI. Ĩũlũ wa walany'o ũũ mweũ wa Fichua kwa DCI, Murkomen nĩwaweta kana nũkũtetheesya vanene kũlinda yanya yĩla yĩthĩĩtwe vo katĩ wa ene nthĩ na maovisa ma volisi, ndeto ila syakwatwa mbau nĩ ambassador wa nthĩ ya UK, Neil Wigan. Fichua kwa DCI is one of the mechanisms of creating greater transparency, but also ownership of the people of Kenya to take charge of their National Police Service. Our ideal situation ordinarily is to see our citizens and all Kenyans working in close collaboration with the police. And we hope that this upgrade will empower the public to speak out confidentially and confidently, to enhance transparency, promote proactive investigations, and strengthen Kenyans' national security through early interventions. We hope that the additional features provided through the upgrade, including the WhatsApp system, case management, and real-time tracking, will make the system even more effective, even more quick in solving crime and bringing criminals to justice, bringing more positive responses to reports from citizens. Fichua kwa DCI encourages anonymous reporting, which with this upgrade has become more accessible than ever. Nake Inspector Mũnene wa Volisi Douglas Kanja na mũtongoi wa DCI Mohamed Amin nĩmamũkathĩĩa Murkomen kwa kũĩkĩĩthya nĩveethĩwa na moalyũku mũvĩanĩ ũũ wa ũseseei. I would like to particularly acknowledge the Honorable Kipchumba Murkomen, our Cabinet Secretary for Interior and National Administration. Sir, your exemplary leadership has been very, very instrumental in guiding our national security agenda and your commitment to supporting the National Police Service is very, very commendable, sir. His relentless pursuit of excellence in policing, steadfast support, and unwavering commitment to driving police reforms. His invaluable policy guidance to my office has been instrumental in shaping the progressive direction of the National Police Service. Nthĩnĩ wa walany'o wa Fichua kwa DCI, yu ene nthĩ methĩwa mayendeka manenganae maũvoo kwa DCI kwĩsĩla mũtandao wa WhatsApp kana kwĩsĩla kũkũna simũ ĩla moona syĩko sya ũvungũlu wa mũuo. Vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV, nĩtawa Robert Mũtukũ. Kũngĩ nĩ kana amwe ma makundi ma kũkitĩa aki sya mwene nthĩ kauntinĩ ya Mombasa yu meweta kana nĩmeũkwata mbau ũneenany'a katĩ wa mũika wa Gen Z na silikalĩ, na ũla nĩ wa kũneenanĩsya mathĩna ala methĩĩtwe mayĩkũmbĩla Kenya nĩ kana kũlũlũmĩĩlya mũuo wa nthĩ ya Kenya. Maineena na andĩki ma maũvoo, makundi aa nĩmawetie kana ve na vata wa kĩla ũmwe kũkonw'a nthĩnĩ wa ũneenany'a ũsu, na livoti ya maũndũ asu kumw'a na kwambĩĩsya kũthũkũma, ĩndĩ maikasyoke kĩla kyoonekie kavindanĩ ka livoti ya Nandiko, vala maũndũ ala maneenanĩaw'a mataaĩsa kwĩanĩĩw'a mbikĩĩa o na ũmũnthĩ. Angelina Musee ena ĩ livoti. Maineenea vaa kauntinĩ ya Mombasa, makundi aa nĩmawete kana nĩmakũkwata mbau ũneenany'a ũũ kwa kĩla makũweta kana nũvikĩe kũmina mathĩna ala nthĩ ya Kenya yĩthĩĩtwe yĩmekũmbĩla. Ili mazungumzo ambayo yanapendekezwa yafaulu na yatofautiane na yale ya hapo awali, lazima ishirikishe kila Mkenya, ishirikishe kila dhehebu, ishirikishe mashirika ya kijamii na viongozi wote, tukianza mashinani, ili tuweze kuangazia kwamba, je, ni kwa nini tuko na katiba lakini hii katiba haitekelezwi ipasavyo? Na pia ukikumbuka ya kwamba yale mazungumzo ilifanywa, ilikuwa ni ya chama ya kisiasa peke yake. Na ukisikia mwenzangu akisema yale mazungumzo yalifanywa Lancaster na yale mazungumzo ilifanywa ya katiba, ilikuwa imeleta kila mtu. Lakini ndio maana saa hizi tunataka kila mtu ahusishwe. Wanasiasa wakiketi peke yao, alafu wafanye mazungumzo, alafu waje na 10 point agenda ama 20 ama 1 point agenda, wakati wanaona mambo inaendelea mzuri kwao, wanakuja wanasahau. Lakini sisi hapa mashinani, wakati tumepeleka sauti yetu kule, tutakuwa tunataka kuona kama sauti yetu imesikizwa. Nĩmakũweta kana yu ethĩwa kĩla ũmwe akavikĩĩa kũkonw'a nthĩnĩ wa ũneenany'a ũũ, ũkasyaa matunda na kũmina mathĩna na maandamano ma kĩla ĩvinda, kana amũika kũtekwa nyara na kũathangwa nĩ maovisaa ma volisi. Kwa hivyo tunaunga mkono majadiliano hayo yawe ni ya kuleta amani, kwa sababu tunataka tuendelee. Wajua, kujenga nchi ni rahisi, lakini kuijenga ni kazi, na kuibomoa inakuwa hata ni rahisi zaidi. Kwa hivyo hatutaki watu wakaweza kuchangia katika ubomaji wa nchi hii, lakini tunaunga mkono hayo mazungumzo yaendelee na yawe ni mazungumzo ambayo yataleta maendeleo katika nchi yetu, na pia tuzidi kupata wageni, mambo mengi yakaweza kuendelea, kwa sababu uchumi unazorota wakati ambapo hakuna amani, na amani haipatikani kama hakuna majadiliano, kama hakuna mazungumzo. Yu nĩmaweta kana ũneenany'a ũũ waĩlĩte kũtwaĩĩsw'a isionĩ kĩvathũkany'o nĩ kana ũvikĩĩe kĩla mwene nthĩ, na livoti ya mawendekethyo ala makũvikĩĩe kumw'a ĩvikĩĩe kũthũkũmĩthw'a nĩ kana mawalyũku mavikĩĩe kwoneka. Kama CSOs tunapata shida sana, hatuwezi tukafanya kazi saa hizi kwa sababu mara nyingi tukienda tukizungumza, hujui ni nani anakusikiza, hujui utapitia wapi, hujui kama ni ofisi yako itavunjwa ama ni wewe mwenyewe utaenda. Hii mambo ya watoto wetu kuenda, watoto wetu wamekuwa kidnap, wamekuwa tortured, wamefanywa nini, pia hatutaki kusikia. Na hii inaweza kumalizwa tu na mazungumzo. Hatuwezi tukamaliza na kupigana ama kukidnap watoto ama kuchoma polisi. Ngĩlivotia vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Tũtaanĩsya na maũvoo asu kuma Mombasa nĩ kana atongoi ma mwaitũ na ala makonetw'e kyamanĩ kya DCP kya ũla ũnaĩ mũnini wa Mũsumbĩ Rigathi Gachagua kwa ũkũmbaũ nĩmaumanĩa vanene ũneeni wa oyu mĩtũkĩ wa ndongoi ya ala aingĩ mbunge nene Kimani Ichung'wah kwĩ Pastor Dorcas Rigathi. Atongoi aa nĩmenda Ichung'wah kwĩtya ũekeo wandanĩ, maiweta kana aema kwĩka ũu, aĩlĩte kwĩkĩwa mbĩnĩ. Ĩngĩ nĩmavũthĩĩsya ũtongoi wa silikalĩ ya Kenya Kwanza kwa kĩla makĩweta ta kũema kũnenga aamwaitũ ndaĩa. Kwĩanana na aamwaitũ aa, nĩ kana Kimani Ichung'wah ethĩĩtwe aivũthĩĩsya aamwaitũ na silikalĩ ĩkĩvindĩĩsya kĩĩ yu mayenda mũvĩa wa DCI ũmosee matambya o ũndũ wĩthĩĩtwe ũimosea ala methĩĩtwe maivũa silikalĩ. Ben Mũsaũ nũkũelesya. Ĩvyũvĩ nĩyĩendee na kũmwingĩvĩa mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Kĩkũyũ Kimani Ichung'wah, ĩtina wa nguthu ĩmwe ya amwaitũ ala me mũamba na kyama kya DCP na kĩla kĩtongoew'e nĩ ũla ũnaĩ mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua kwĩyumĩlya na kũteta nĩ ũneeni wake ũla ũnaneenie kũmũkonia mũka wa Gachagua, mũtavany'a Dorcas. The Democracy of Citizen Party, DCP, women expresses deep concern over two troubling developments that speak to the growing culture of political intolerance and moral decay within our national leadership. First, we strongly condemn the unfortunate and disrespectful remarks made by Honorable Kimani Ichung'wah against Pastor Dorcas Rigathi. Amwaitũ aya nĩmamwenda Ichung'wah kwĩtya ũekeo wa wandanĩ na aema akwatwe, maitũla mũtĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza kwĩtha yĩna kĩvũthya kwa ũtongoi wa amwaitũ. We demand an immediate retraction and apology from Honorable Ichung'wah. Leadership demands restraint, maturity, and respect, especially towards those making a difference where others remain silent. Amwaitũ aya nĩmateta kwongeleka kwa syĩko sya ũvithũkĩi wa amwaitũ, maiweta kuma ĩvinda ya maandamano, aka mbee wa 25 nĩmanyamaĩtw'e kĩ-mwĩĩ kwĩanana na ĩkundi ya FIDA na yĩngĩ ya Usikimye. During the recent nationwide demonstration, over 25 cases were documented by FIDA Kenya and Usikimye Group. Cases of sexual assault, including rape, gang rape, molestation against women and girls were reported, and the government has said nothing so far. We stand in full solidarity with Pastor Dorcas, Honorable Jane Kihara, and youth leader Wanjiku Thega. Their courage in the face of intimidation is a testament to the resilience of women who refuse to be silenced. Yuyu aya nĩmawenda ovisi wa DCIO kũmwosea Ichung'wah matambya ma kĩ-mĩao, o tondũ methĩĩtwe maimosea ala malũnga silikalĩ ya Kenya Kwanza. If Kimani Ichung'wah does not apologize to we the women of this country, and if he's not arrested, he's only going to be confirming what we the opposition have been saying and we as DCP party have been saying, that this government has become blind to anything that is done by anybody associated with government, but they want to open their eyes and bring false accusations against anybody who is not in support of their regime. If Kimani Ichung'wah and his utterances are not going to be called out by women leaders in that government, by women leaders also in Kenya Kwanza party, parties that are affiliated to them, we are going to be confirming one thing, that the Kenya Kwanza regime has no respect to women, Kenya Kwanza regime has no respect to our mothers, and Kenya Kwanza regime has no respect to the family as a unit of our community, and we are not going to stop calling it out. And if he's not going to be arrested, we have organizations that are beyond this country that we are going to keep documenting all these utterances with. The Kenya Kwanza regime is sinking, weighed down by its own arrogance, political blunders, and a wave of arrests and intimidation targeting dissenting voices. No one will come to its aid. The people of Kenya are awake, and history will not be kind to a government that chooses oppression over dialogue. Kimani Ichung'wah, uko na tabia mbaya sana. Na tuko na information you are targeting women, and as women we are not happy. Tuko na habari ya ambayo wale wanaume ulifund wakati wa maandamano wakarape watoto wetu, wakarape wanawake wetu huko town, and the DCI is silent about this. Tunaomba DCI, ile nguvu ambayo mnatumia kukimbiza wanawake wa DCP, mtumie nguvu hiyo hiyo kushika Kimani Ichung'wah. Wamama, mnasema Ichung'wah ashikwe, asishikwe? Vilingi wa Mauvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Atongoi ma kaunti ya Kitui matongoew'e nĩ MCA wa ward ya Yatta kwa Vonza nĩmendekethya silikalĩ ya kaunti ya Kitui na ĩla nene ĩnengane lovia sya kũtetheesya amanyĩw'a ala mekalaa na thĩna wa mamutha. me mwanya sukulunĩ wa Yatta Comprehensive and Special School, metĩte kana ve na amanyĩw'a amwe matilĩtwe ĩtina nĩ masomo nũndũ wa kwaĩwa nĩ myako ĩla ĩmaĩlĩte kana infrastructure, vamwe na ũtethyo ũla maĩlĩte kũnewa maineena yĩla mevikĩte sukulunĩ ũsu ũla wĩ Kĩusyanĩ. Nding'o aatĩanĩte na MCA mwoloote kyamanĩ kya Wiper, Mary Mbithe, nĩmawetie kana ve na vata syĩndũ ta isu ikethĩwa sukulunĩ isu nĩ kana kwaĩlya kĩsomo. Onesmus Kyalo nũkũelesya. Atongoi kuma vaa Kitui nĩmaenda silikalĩ ya kaunti ya Kitui na ĩla nene kwĩkĩa kĩnandũ kya kũsũvĩa na kwaĩlya maithyũlũko ma amanyĩw'a, na mũno ala me mamutha me mwanya, no kana makwate kĩsomo ta amanyĩw'a ala angĩ. Ũneeni ũũ nĩ kuma kwĩ MCA wa Yatta na ĩngĩ mwene kĩvĩla wa komitii ya kĩsomo mbungenĩ ya kaunti ya Kitui, Mark Nding'o, vala etambanĩte mũnyanyae mwoloote ungu wa kyama kya Wiper Mbithe Mũlinge kũtambũka sukulunĩ wa Yatta Comprehensive na Special School kũnengana ũtethyo kwĩ amanyĩw'a. Nĩngũkũlya silikalĩ ya county government pia ĩmanthe kĩnandũ kĩtonya kũtethya syana ino syĩ na mamutha me na thĩna, nũndũ kawaida syana ino sikalea kũsapotewa nĩ kwasya, ta kĩsio no twasye population nene. Ũu nĩngũkũlya county government ya Kitui na silikalĩ pia ĩla nene na atongoi monthe, wĩthĩe nĩtatũngĩanĩa akili sitũ na tamantha ĩndĩ syana ila syĩ na mamutha me na thĩna itonya kũtetheka. Aa meweta amanyĩw'a me mamutha me mwanya nĩmaĩle kũnengwa maithyũlũko maseo vamwe na syĩndũ sya vata ila syendekanaa no kana kwaĩlya kĩsomo kyoo, vala manengane ũtethyo wa mavuku na TV ya kũtetheesya amanyĩw'a na mũno ala mendeesye kĩsomo ungu wa walany'o mweũ wa CBC. Kwoou ũũ nĩ ũndũ twaĩlĩte kwosa wa vata mũno, nũndũ twalika mĩsyĩ yitũ nĩtũkwĩthĩa syana mbingĩ mũno ila sitaumaalw'a. Na tweethĩa na clarion call ĩsu, nĩkwatya nĩtũkwĩthĩa tatethya population nene ya syana ila syĩ na mamutha mathũku. Na yo ĩnena kana special ethĩawa ĩmaanisha wĩ na ngoo nene na no ũsũvĩe kana kau. So nĩtwamatũngĩa nũndũ wa kũsisya syana isu na kũsyonethya kana nĩ andũ just like us and they're supposed to be taken care of. Mwalimũ mũnene wa sukulu nĩwaweta kwĩthĩwa amanyĩw'a mavulanĩte na ala mena mamutha me mwanya kwĩna mathĩna makwenda kũthĩnĩkwa kwa mĩtũkĩ. Wĩ vo wĩa wa kũsesea amanyĩw'a aa na kwongelangwa kwa ilasi nthĩnĩ wa sukulu ũũ. Atongoi asu nĩmaumya wĩtano kwĩ asyai na mũno kumĩlya amanyĩw'a ala mena mamutha me mwanya no kana kwĩkĩĩthya nĩmakwata kĩsomo ta amanyĩw'a ala angĩ. Masisye mũno vyũ, masisye mekĩe budget ya kũshughulikia syana ino syĩna special need. Wĩsa kwĩthĩa syana sya special need, they're not treated the same as mũndũ ũla wa kawaida. Nũndũ makwenda a lot of attention, a lot of care. Maeke kũivitha mũsyĩ, nũndũ maivitha mũsyĩ syĩkwata ũtethyo. Kwoou andũ maitũ, asyai, na mũndũ w'onthe wĩsĩka vala ve na kana ke na mamutha me na thĩna, nĩtũũmakũlya maete sukulunĩ ta ino, nũndũ kwĩsĩla vu now'o syĩkwata support na siendeea na kũtetheesw'a wĩthĩe nĩmasoma. Nĩasya kwĩthĩa wĩ na mamutha ndĩminasya kana wĩ mowe, kana wĩ tofauti na andũ ala angĩ. Mbora wĩ na thayũ, waĩlĩte kũetwe kũla kwĩ na andũ ala angĩ, tene tũtetheanĩsye kũsomethya syana sitũ sivikĩe kĩwango kya kwĩtethya. Nĩ livoti ya Vilingi wa Mauvoo, Mũtongoi TV, nĩtwa Onesmus Kyalo. Na ĩndĩ vau vo twĩkĩla ngithyo Vilingi wa Mauvoo kĩokonĩ kya ũmũnthĩ, no ndũkathi vaasa, nĩnzyokethetye na kĩla kĩ mathangũnĩ. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ.